So today is New Year's Day, and I have not heard from Gracie. You know what time is it? It is now late, like 4 o'clock, and Gracie don't call me. Oh, okay. Da da dee, da da da. What's up, my Donnas? Where Gracie deh from morning? I have not heard from her. We have a little group with about five of us, and I send message in that group, giving them my best wishes, bigging them up for the new year, wish them all the prosperity God have to offer them, because they are all God believers. And I need to call Gracie and ask Gracie weh she a gwaan wid. So unu stay tuned pon da one yah, because unu a go hear this. A New Year's Day, and mi a go cuss Gracie. That nah go change. That is not going to change. This is how mi and Gracie live, and this is how we shall always live. It nah go change. So, let mi hear what she a seh now. Woy, put her pon speaker. Turn up yuh phone. Yes, ma'am. Christine Ferran. Seh Christine Thompson. Okay. Christine Thompson. Yes, ma'am. Today is New Year's Day, and mi don't hear from you. Today is New Year's Day, and mi deh a work. Mi nuh eyeglass like you. Mi deh a work. Why yuh call mi and tell mi, what mi tell you? Because mi don't hear from you. Yeah, then yuh nuh call mi, and yuh call mi and address mi nicely. Happy New Year, my friend. Happy New Year's to you too, my friend. And I hope the new year find you in good health and all your dreams and your wishes and everything. And I know this year is going to be your breakthrough year. Hallelujah. So you can get rich and remember me and give me some of it and give me half of it. So what happen to you? You a go get rich too, 'cause from mi get get rich too, yes, but mi want your riches half of your own. Oh. Up to road, man. Oh, so you want part of my riches? Yes, and make mi get richer. Okay. So, yeah. If mi rich, you rich. I know, but I want half of it. Yeah? Half of it, you deaf? Rass. You know mi haffi cuss bad word pon New Year's Day, Gracie. You have to speak things into consistent and into being, Donna. There's life and death and power in our tongue. So yes, I would love half of what you own. So wait deh. So mi nuh have nobody else to give nothing? Yes, but you know seh you have to give me half. So when mi give you half, nobody. We share the little we left because it's gonna be a lot. So you're gonna share it. So mi give you half. And mi a go share my half among who mi have to share it to. And then your half now, you have to go ahead and share it among who you have. And you know what I'm saying? The only way mi a go give you half of my riches, unless a mi and you work towards the riches. Yeah, mi and you a go work towards the riches then. Oh, so you a go put 50-50 inna the riches weh mi a go get. 50-50 inna the riches. Oh, now you're talking. I got you. I got you. So if we never put 50-50 inna it, we couldn't get half? No, because 25% woulda get. You couldn't get half of my riches if you don't put nothing into it. You have to take what mi give you. No, it's not a, that don't sound good. It's not a, no, that don't sound good. It's not a matter of percentage, 'cause if a mi alone broke mi back in deh, mi have a family, mi have children. You can't look at it like that, seh break your back, you alone break your back. Yeah. You can't look at it that way. No, if a mi riches and a mi alone work towards it, you can't tell mi how fi spend it. Mi nah tell you how fi spend it. Yeah, because you want half of it. Mi a tell you weh mi woulda love, Donna. Dem seh, my pastor always tell mi, don't ask fi no likkle cabin pon no hill. Ask fi a mansion. So mi nah ask fi no likkle cabin, Donna. If mi a go rich, you don't have to, if mi a go rich tomorrow morning, you don't have to pay a part of it, half of it, fi you fi get half of it. Okay? I don't have a problem. Right. So that is the Which I don't have a problem. Right, but if mi a work and a bruk mi back fi mi alone fi reach and yuh want half of it, that wouldn't be nice. Oh, wow. No, yuh don't have to tek what mi give yuh. Okay, so mi have to make sure mi work towards anything weh yuh work towards it to get rich. Right. I work towards it with you. Okay. So I can get equal amounts. So now yuh talking. Yuh want siddung pon yuh flat ass deh over deh. And what? Flat, but a my own and mi a live with it now. Fi mi one flat off yuh, so it's okay. And mi a live with it. Dada, let me take the call here now because that person a go mad mi to rotten. All right. Yeah. Yeah. Oh my God. No, sir, guys. A New Year's Day, and mi need fi pep unu up a likkle bit, yuh know. Let mi call Gracie and hear wah gwaan. Mi send the message, but mi send message to her, but I guess she nuh respond 'cause she busy, but mi call her and see she answer. Sometimes it good fi just reach out, like calling somebody. But unu hear how Gracie determined much want half a mi rich, seh mi rich. This year a mi breakthrough year fi mi get rich. Bless the Lord, mi rich already inna mi heart. Okay? Mi rich, but what Gracie a talk about a maybe is with money. Asset wealth. Yuh know? So, bless the Lord, we claim it. We claim it. We claim it. Yuh know, Gracie know a lot. Like, mi share certain vision weh mi have with her. And mi and her talk about things. So she know weh mi have pon mi agenda. She know mi mind. She know some a mi goals dem weh mi a work towards. And hopefully, hopefully with God blessings, mi just a wait pon God timing. Just manifest. And that is it. But today is New Year's Day. Big up unu self. Happy New Year's. Lots of love and blessings to you guys. Mi Donnas. Mi think mi like that one here more than Donna Nation. Yeah. Mi like mi Donnas dem. Yeah. Love unu, mi Donnas. That is it. Anyways, big up to mi nice clean sister-in-law. She go a Canada weh day yah, and she carry Canadian T-shirt fi mi. It's a likkle big, but everybody know mi, know seh mi is a T-shirt person. Mi wear a lot of T-shirt. Mi wear T-shirt every day. As soon as mi get dressed inna the morning, T-shirt. Yeah, sometimes mi wear T-shirt to bed too. So mi wear T-shirt a lot. A lot. If mi need fi start put on mi jacket and mi this and mi that and look classy. Yeah. But yeah, guys, working towards some things you have in everyday life, you're supposed to have dreams, you're supposed to have visions because you're here on this earth and you want to make yourself better, you want to elevate, and that is just me always. I work very hard. Sometimes, you know, you guys don't know everything about me, but you'll get to know eventually 'cause, you know, I'm a content creator now, and some of these things is really to talk about my growth, is to talk about who I am as a person. You know, wi tek time and get fi know mi. A likkle bit of my background. I mean, a lot of it is in my book, but you know, don't know a lot more. That's why mi a go write part two book, but unu a go know as much as unu can, as much as mi want to let unu in. Unu wi know, unu wi accumulate what unu can, in that sense. But I give God thanks every single day. I just wanna give him thanks for life, for waking me up this morning, you know, and be happy and joyful. I can able fi call Gracie and cuss with her. This a one cuss cuss weh nah go nowhere. So this is just it. We talk, we laugh, and that's it. We done. So to God be the glory. At least mi have a likkle friend over here where mi can just call and give mi tongue. And she put mi inna the first place. She deh pon her call, mi hang up, mi a go run leave her. But anyway, guys, that is really what mi want fi seh to unu. Just shout unu out and shout out Gracie. I wanna hear what Gracie have fi seh for the new year, even though today is New Year's Day. Mi have little things weh mi a go change and try fi focus more on wid miself, 'cause everything wid mi is a growth. But when it come on to mi and Gracie something, dat nah go change. Gracie a mi likkle fun. Gracie, anytime mi want a laughter, although mi laugh inna mi house same way wid mi children and mi family, but Gracie is a different set a laughing. So, mi haffi call up Gracie more time and mi and her chat, laugh. Mi nuh tell unu, and unu nuh hear everything. But that is just it. Big up unu self. Nuff love and respect to all a unu, mi Donnas. Happy New Year's again. And I hope this year bring unu nothing but peace, joy, happiness, and laughter. And don't forget this, God. And mi wish unu all the wealth fi unu fi survive, do weh unu want fi do, and achieve unu goals. Adios.